Lalo pini nelitum kephan nangkok alamthe ke lalo. Non malom ekdom social media along chethan klung alamthe. So-arlo atum ot kelanglo. Lapen so-arlo atum akesung labangso aphuthak si nelitum nanglitum aphan chopha ponlo. Lalo, arnisi malom inut a-osopi ot langno asai choklem viral laso aphuthak. Ke nelitum sitame nelitum la APHLC Women Wing atum ahin pen sitame ningduklo. Alang son son ason non apor ahut osomar, isomar aphan kepathek nangji, kepapari nangji apor, education kepaphrang dun nangji apor ahutsi alangli lapuson ot langno asai kechoklem pu ke ningduklo. Lapen aparnisi hetlang nelitum Central Committee a-President IS Sri Tiartang abangphu kehai J I Kathar sir alangli press meet dodet pen ta non puta piposi labangso ot langno keklem atum aphan piposi langprong. Lahai alamsi nelitum pini ningduk chepaklanglo, ning kipunglo, nelitum press meet kedo. Si alang lapuson, labangso la ot langno kechoklem atum lapuson keklem pen ko-ansi khei aphan ali kedoji, ko-ansi khei paphrangji, aphrangsi laso abang munthi damde pen kopi pusi lason keklemlo pini. A kopi pusi lason ong-erelo. Social media ahong chotai along thuke lapuson alam lok ilitum akimi alam pu hek amatsi longle. Hali arnivang lo lake. Arnivangsi lapuson social media ahong chotai along keklang. So-arlo atum pi pulo lason kechemandet. Lapen cheman me atum aphan sitame pi pusi so-arlo atum aphan langrok le arelo. Nang langroplo, nang langroplo. Ha so-arlo atum sitame pi pusi laso asai ingtontedetlo non puta. Sai kimi an ke-ong mati pirthe along. Ot langno asai detong ilitum pirthe along keklem nangkok ma. Sai an ke-ong pirthe along kechoklem nangji asai. Non khei akesung apor ahut, khei akesung along pi pusi arjap dunde le lapuson asai keklemlo. Hala keklemvek abang aphi aphan masi sodak pen ingsai nangji. Pi pusi hamphang asong atum ta langprong atum aphan. Anuttin atum sitame pi pu jongdun haihedetlo. Non apor ke kelangprong nangji apor kali mati lason akam kechoklem along ke. Lapuson ot langno kechoklem asai aphan pulote langprongji. Sitame la pini son bak ot langno le kechoklem kali, lason pulote. Jo ajat pini sitame kabisar prapiklo. Sita non ason son pi pusi langpronglo, langprong nangne ke ilitum. Sodak pen ingsai nang. Hala ilitum so-arlo, Karbi so-arlo aphan ot langno choklemvek abangphu. Hala Miya po aphan pi pusi langpronglo. Langprong nangne ke non, pi pulo doklip ke. Ilitum along ajakong avedetlo ma, latum aphan kangsai ke ajakong avedetlo ma. Pi pulo ingsai haihedet ke. Langprong non puta thangta bi thekthe. Ta Karbi hijan aphan pulote, pi pusi Karbi hijan aphan pulote. Non ason pulote Karbi hijan aphan ke ketheng kechok kali, pathi ta pathi thuet ko. Ta ot langno choklemvek a-Miya apo ke non ta pajuilo. Pi pulo langprong ke. Laso abang ke ningduklo. Pi pusi latum aphan arrest redet. Jongsi arrest thekthe pulote hala kopilo, SP, DSP atum aphan sitame langprong boma. Transfer pidet non, klem thekthe pulote, lahai sai klem thekthe pulote transfer pidet nangkok ke. Pi pulo langprong ke. Pi pulo itum non puta bisar thekthedet ke. Itum rong asar ta do, rup asar ta do, itum an akangtang klong. Pi pulo langprong ke latum aphan. Ingsai nangkok ke. Lapuson si ingsaisedet, ingsaisedet si ot langno asai nangkeklem ke aphi ong nangbat onglo. Kethek ke aphi ong itum chirui onglo. Kethek abang avedetlo non. Kethek kangtung tung ta thekthedetlo. Non apor ke education kepaphrang dun nangji apor itum akhei. Education kepaphrang dun nangji apor si lapuson klemrong pulote kopisi itum akhei along ali dopo. Isomar aphan kechepathek nangji apor, isomar aphan kechepare nangji apor, isomun aphan kechepare nangji apor si pini lason nangkeklem. Pi pulo langprong ke. Ingsamri pi pulo. Ningjedaklo mati aphansi, APHLC a-president J I Kathar sir ke ningjedaklo mati. Pi pulo la J I Kathar sir press meet dodet pen ta pi pusi langprong, ingsamrilo pi pulo. Laso asai along ke abetong dun thurong mante, Otlangno keklem asai along ke abetong monit atum dun thurong. Lapusonsi nelitum APHLC Women Wing pen ke nelitum ningduk mane ning kiphung chepaklang pon. Laso press meet kehang. Alo, non Otlangno nangchoklemkle ra, non methang akhei, methang ajutang, methang ajubat, ipindeng sumpot, non virang ranglo. An asai kimi ke-ong, jutang jubat kepachan along cherapdunnoi, pindeng sumpot kepachan along nang-arjapnoi. Pi apotlo la Otlangno asai kechoklem along nangtum kemon-e ahe? Kopi pusi ington vangvereklo laso asai? An asai kimi ke-ong, keklem nangji athai ke-ongpo. Non itum ove kimi atum aphan lapuson asai Otlangno le keklem pulote angthon angthon ove ta lasonsi nangmanpo. Ipindeng ta chetengne ponbompo, isumpot ta chetengne ponbompo, lammet lamchong ta tengne pon lapo. Otlangno asaisi nangklem rong. Lasi neli ahin pen ke kaningje kangtung, lapen kethek aphan pulote ardi pipe, la amu vangve asai aphan pulote monit atum ardi pipik. Non amat sitame laso video ke ekdom viral thip titi. Ta kethek abangphu aphan komane, kopine award kelongtho, konane kethek a-oso laso nangkemantho, engineer nangkeman, doctor nangman pulote madu abangphu ta laso abang share se, share abang di inut bhai lapu-an beji. Lasi Otlangno asai aphansi itum Karbi akhei ardi pirong ma, pu-ansi nelitum mathadun. Lasi alanglitum aphan non kachoklem vek Otlangno asai keklem kedo-an abangpi bangphu atum aphan sodak pen ingsai nangpo. Ako Team Karbi Anglong CEM sir aphan sitame pudetpo. Nanglitum labangso asai abang pangton nangpo, nanglitum ajat tame nanglitum planning kurisi laso abang ke ilitum pavirpo nangpo. Lahelo nelitum kachiningri. Lapen jongsi klem thekthe, SP DSP aphan sitame pine transfer pinangpo, aron pen mate ingsai nang klem thekthe pulote lalo. Anjali.